تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا أنت صليت على النبي صلى الله عليه وسلم شاركت الحق سبحانه وتعالى في هذا العمل العظيم وهي الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka beruntung ketika para manusia, orang yang lemah ini mau bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang lemah, kita ini orang yang lemah. Tapi ketika kita ini mau bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ini sangat keberuntungan yang luar biasa. Kenapa? Kita ini sedang bersekutu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ini sedang bekerja sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana bisa dikatakan kita ini bekerja sama dengan Allah? Bagaimana kita bisa bekerja sama? Ya, karena Allah Subhanahu Wa Taala telah melaksanakan sebelum memerintahkan kepada kita untuk bersolat, Allah Subhanahu Wa Taala telah melaksanakan sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. فإذا أكثرت هذه الصلوات وزدت بهذه الصلوات اعلم أن الله أحب منك هذا العمل. Kalau seandainya engkau ini memperbanyak daripada sholawat kepada Nabi Muhammad SAW, ini merupakan satu alamat. Alamat apa? Alamat bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala mencintai Anda, mencintai kalian semuanya. Kenapa? Karena ya tadi itu kita sudah syarat kita sudah kerjasama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. والله سبحانه وتعالى قد أجاز كل الأمة إجازة عامة كاملة في القرآن الكريم. قال السيد الدكتور الحبيب محمد علي المالكي إن الله أجاز في إجازة من الله سبحانه وتعالى للمسلمين أجمعين في الصلاة عليه وسلم. ما هي الإجازة؟ هذه الآية التي نقرأها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أي الله أذن لنا وأجاز لنا أن نصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kita ini punya hal yang unik tentang sholawat. Ini dikatakan oleh Al-Imam Sayyid Muhammad Dr. Muhammad Al-Maliki, Abu Yamaliki. Beliau mengatakan bahwasanya kita ini manusia, ini umat Nabi Muhammad ini telah diberikan ijazah oleh Allah Subhanahu Wa Taala secara langsung. Ijazah apa? Ijazah untuk membaca sholawat. Dari mana kok bisa dikatakan demikian? Ya, disebutkan dalam sebuah ayat itu. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'ala Nabi, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, shallu. Ini yang perintah. Artinya ini adalah ijazah langsung dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita untuk mengamalkannya. والله سبحانه وتعالى خاطبنا بالإيمان يا أيها الذين آمنوا، بمعنى كلما زاد إيمانك بالحق سبحانه وتعالى وزاد إيمانك زدت في هذه الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kita dalam ayat itu dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya ketika kita itu bertambah keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah memberikan tambahan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dari situ kita juga akan bertambah untuk agar supaya banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. قال الحبيب عبد الرحمن بن مصطفى العيدروس عالم كبير، هو من تريم لكنه توفي في مصر، عالم كبير عالم جليل. قال إن الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في آخر الزمان مثل الشيخ الذي إنسان ليس له شيخ، فإن إكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تعتبر من مثل الشيخ الذي ليس له أحد شيخ، فإن الصلاة عليه وسلم شيخ من لا شيخ له. Ada salah satu ulama, seorang yang alim besar, seorang yang sangat luar biasa kesolehannya. Beliau orang Tarim, akan tetapi dikuburkan di Mesir. Beliau ini bernama Al-Imam Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Beliau itu mengatakan bahwasanya sholawat kepada Nabi Muhammad SAW itu adalah guru bagi orang yang tidak memiliki guru. Ketika kalian tidak memiliki seorang guru dan kalian mau memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW, maka seakan-akan sholawat itu adalah gurumu. Maka sholawat itu adalah gurumu. Ketika kita banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad, berarti kita telah mendapatkan guru.
Bagi orang yang tidak punya guru, kok dia mau memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad, otomatis dia telah mendapatkan guru. Kenapa? Karena sholawat kepada Nabi Muhammad itu syekhun la syekhalah, adalah sholawat kepada Nabi Muhammad adalah guru bagi orang yang tidak memiliki guru. خصوصا في آخر هذا الزمان. Ini diperuntukkan ketika di akhir zaman ya, terutama di akhir zaman ini. والمصلي على النبي عليه الصلاة والسلام هو المستفيد في كل حال. Dan orang yang bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW ini adalah orang yang mengambil faedah di setiap keadaannya. قال في الحديث أو في الرواية النبي عليه الصلاة والسلام أقربكم مني مجلس يوم القيامة ما أكثركم علي صلاة صلى الله عليه وسلم. Dikatakan dalam sebuah riwayat hadis bahwasanya Nabi Muhammad SAW mengatakan paling dekatnya kalian besok di hari kiamat itu siapa? Siapa? Ya antaranya yang disebut oleh Nabi Muhammad adalah yang paling banyak di antara kalian bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. لأن احنا إذا رأينا مسؤول حكومي أو صاحب دولة أو رئيس يكون في مكان جيد الدنيا هذه في مكان جميل، الكل يتمنى أن نكون مثل عند هذا لأنه عنده الخير وعنده الأشياء المتوفرة. فكيف في يوم القيامة مكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحسن الأماكن مكان النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ketika kita melihat seorang yang di dalam keduniawiannya diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, memiliki pangkat, memiliki kedudukan, dia itu semisal dia itu kepala apa di bidang apa ya, pejabat lah ya. Dia akan duduk satu tempat, tempatnya itu kalau dia menjabat sesuatu maka tempatnya, kantornya, rumahnya itu akan enak sekali, betul? Mewah, kemudian kendaraannya mewah, rumahnya mewah. Begitulah sama. Bagaimana Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketika kita melihat orang yang demikian, melihat para pejabat, presiden seumpamanya, kita tuh punya keinginan, wah aku tuh pengen jadi kayak ngono, saya tuh pengen menjadi seperti presiden. Kenapa? Karena enak, lingkungannya enak, mewah dan lain sebagainya. Ini baru orang yang punya kedudukan dunia. Lalu bagaimana dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Pasti kita memiliki keinginan untuk dekat-dekat dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kunci dekat itu adalah dengan sholawat kepada Nabi Muhammad. ومكان النبي محمد مكان عظيم جدا ومكان يعني أحسن الأماكن الذي يجلس فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، أحد من أفضل الأماكن وأعظم الأماكن وأحسن الأماكن. Tempat yang dihuni oleh Nabi Muhammad SAW di hari kiamat itu adalah sebaik-baiknya tempat, sangat agung, sangat luar biasa. Tidak ada penciptaan tempat yang paling agung terkecuali itu hanya dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW pada saat itu. فمن أراد أن يذهب الله همه فعليه بالصلاة عليه وسلم. Yang kedua yaitu barang siapa orang yang pengen dihilangkan semua kesempakannya, semua keresahannya, maka harus yang dilakukan oleh dia adalah banyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, yang ketiga, barang siapa orang yang menginginkan bisa membayar hutang-hutangnya, menyelesaikan tanggungannya, maka solusinya adalah memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan oleh sebagian ulama bahwasanya paling sedikitnya orang itu dikatakan memperbanyak. Kan tadi dari tadi dikatakan memperbanyak begitu ya, memperbanyak salawat. Berapa dikatakan memperbanyak itu berapa? Dikatakan oleh sebagian ulama, agalul iktsar, paling sedikitnya dikatakan memperbanyak adalah 300 kali dalam sehari. Nabi Muhammad SAW قال أكثر من صلاة عليه بمعنى في الأيام يعني في الأيام الأخريات السبت والأحد والاثنين صلوا عليه وسلم، لكن في ليلة الجمعة واليوم الأزهر أكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، بمعنى أننا في باقي الأيام نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، لكن في هذه الليلة المخصوصة أن نكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kita diperintahkan oleh Allah, kita diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bersolawat kepadanya, kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini setiap hari kita mendapatkan perintah itu untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad. Akan tetapi ada perintah, kekhususan perintah yang diperintahkan oleh Nabi ketika kita memasuki malam Jumat. Apa perintah Nabi? Fakhiru,
dengan kalimat aksiru. Banyak sekali riwayat yang disuruh memerintahkan untuk memperbanyak ketika malam Jumat dan harinya di situ untuk memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. أنتم في هذا المجلس هنيئا لكم ثم هنيئا لكم أنكم تذكرون الله وتصلون على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه من أعظم الفوائد وأعظم الأشياء التي تنجي صاحبها يوم القيامة. Dan kalian ini yang duduk bersama pada malam hari ini adalah orang yang paling beruntung. Beruntung sekali. Kenapa? Kalian bisa duduk di tempat ini dalam rangka zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga dalam rangka sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang nantinya akan membawa dampak nanti kita di hari kiamat. والبيوت التي يذكر فيها الله ويصلى فيها على النبي صلى الله عليه وسلم تتراءى لأهل السماوات كما يتراءى النجوم لأهل الأرض. هذا البيوت بيوت يذكر فيها الله، الأماكن التي يذكر فيها الله يظهر منها نور يشع، أهل السماوات يرونه مثل النجم، مثل نحن نرى النجوم في أهل السماوات هذا النجم. فهذه البيوت التي يذكر فيها الله ويصلى فيها على النبي عليه الصلاة والسلام تتراءى لأهل السماوات مثل النجوم في هذه الأرض. Rumah yang di dalamnya ada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala atau sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dapat dilihat oleh penduduk langit. Dilihat oleh penduduk langit, mereka akan melihat rumah itu bercahaya. Bercahaya yang luar biasa, sebagaimana ketika kita penduduk bumi melihat bintang-bintang yang ada di langit itu bercahaya. Maka mereka penduduk langit ketika ada satu rumah yang di dalamnya dipenuhi dengan zikir dan juga sholawat kepada Nabi Muhammad, mereka ahli syama, orang-orang penduduk langit itu melihat cahaya yang terpancar yang luar biasa sampai mereka melihat cahaya itu menunjukkan bahwa rumah itu adalah rumah yang penuh dengan zikir dan juga sholawat.